Maua le upu tatou te mafaufau i ai i lenei taeao mai le fuaiupu e 24 ma le fuaiupu e 25, Kenese 19 sa tatou faitauina. Ona faatoto faaua ifo lea e le Alii Sotoma ma Komoro o le teio ma le afi mai le Alii mai le lagi. Fuaiupu e 25, na ia faaumatia ia lava aai ma le fanua laugatasia uma ma i latou uma sa mau i ia aai, atoa ma mea sa tutupu i le eleele. E le o i ai se manatu e faaaoga le manatu autu o lenei aso, na i ai lava mafuaaga o le failauga. Ae tatou vaavaai i le tala e sa tatou faitauina nei, e foliga mai o se afi na pau mai le lagi ia ma faaumatia ai le laufanua, faaumatia ai le aai, faaumatia ai tagata, faaumatia ai eleele. So in other words, like a total annihilation of the place, the land, the crops, the people and everything therein. A tatou vaavaai ai i le tala lea, e ese le matuia o le mea na faia e le Atua. Ona tupu ai lea o le fesili, aisea? Se a lava ua faapea ai ona matuia ia le faiga e le Atua o lea nuu ua taua o Sotoma. Ae faitau lava i ai le tala ia pei ona tatou fai ma tusi faitau o lenei aso i le mataupu e 19. Foliga mai lava o le lē talimalo o Sotoma i le agai atu o agelu ia na asiasi atu i ai. Ua le talimalo ua latou faaali i agelu ia uiga tufanua. Ia, ona toatamai ai lea o le Atua ia ma faamu le aai. O le tali faigofie la lena pe afai tatou te fesili, pe aisea lava ua mamafa ai ia le faasalaina o Sotoma pei ona tatou faitau i ai. Peitai, e naunau tatou te vaavaai pea i ai i lenei tala, aemaise se i tau mei laitiiti mai tua ma tatou vaavaai i le aotelega o le tala, ma tatou vaavaai po o a ni mea taua o i ai, ina ia o tatou nofouta ma malamalama ai, ia ona fai ai lea o se tatou aoaoga. A o le a se faatatau e fetaui lelei mo tatou. O le mea o lo o faatauaina i i, o le mea muamua, o le faaupuga lena e i ai i le fuaiupu e 25, na ia faaumatia o ia lava aai. I lou manatu e pei o lo o aumai ai i i le agaga o le Atua e fefulifulisai. O se Atua e fefulifulisai. O le upu lea o le faaumatia lea e aumai i i le fuaiupu lea e 25, o lona uiga o lo o i ai i le upu Eperu o lo o faamatalaina ai, o lona uiga o le mimilo, to turn and to overturn. A tilotilo i ai ma vaavaai ai i le aa o le upu lea lea e taua mai o le faaumatia, o lo o aumai ai le agaga lea o se mea ua mimilo, o se fefulisai, o se mea e aga i i, aga i o, e aga i sasae, e aga i sisifo, e vaai mai, e vaai atu. Pei e faapena, it's something that is in movement. Pei o le uiga lea o le root word o lo o aumaia i le upu lea ua faaumatia o ia lava aai. A tuu mai i le context lea e i ai le afi na mu ai ia Sotoma, e foliga mai aua o lea ua mimilo, ua mimilo le Atua. E pei e foliga mai ua fuli le tua o le Atua mai le nuu lea o Sotoma. Tatou oo mulimuli fesili pe mafua i se a. Ae pei o le agaga lea o lo o aumai e pei o le Atua e fefulisai, e fefulisai lana tofa e fetuunai. Sa vaavaai atu ma tupu lona alofa ma lona agalelei, sa vaavaai ane ma vaavaai ifo ma tupu lona alofa ma lona agalelei. Ae i ai la le taimi ua tumu ai le fua. Lea la e i ai le mea lea fai mai ua faaumatia le aai, a o le upu o le aa o lo o i ai i le upu o lo o faaaogaina, o le fefulisai o le Atua. E pei o lo o aumai ai i i le ata foi lele o se Atua e le tasi sona tafa. Ua tatou iloa o le Atua e alofa, o le Atua e agalelei, a o le Atua foi e tumu i le toasa. E foliga mai i le faasalaga lea ua oo ia Sotoma, o le Atua sa agalelei, a o lea ua fuli lona tua, leaga ua agasala le tagata. Foliga mai o lo o aumai i i se tala o le Atua e pele le tagata ae le faapelepeleina, e le faapelepeleina. Ua faaumatia le aai, e mafai ona faapea, ua na ia fefulifulisai i le aai o Sotoma. E pei o le uiga lea o le faaupuga, faaumatia ia aai, ua faaumatia ia aai, o lona uiga lena. Sa fefulisai faalaau mamafa i ai le tofa a le Atua, lea la ua uma ona fuli atu ona fofoga o le agalelei, a o lea ua fuli atu ona fofoga o le afi ma le teio, o le faatafunaga o le malaia ua oo atu. O le upu lea lea foi e fai i le Kenese lava, o lo o fai i le taimi foi lele, manatua lea na fai e le Atua le uluai tagata, ona tuu lea o Atamu ma Eva i totonu o le faatoaga i Etena ma le faatonuga, ia aua lua te aai, ai mea uma lava, laau uma lava, vaai le laau lava e tasi aua lua te aai ai. Peitai ane ua agasala la Atamu ma ola ai le laau o le ola, ona fai mai lea o le tala lena i ai i le Kenese 3 fuaiupu 24, ona tuli ese lea e le Atua Atamu mai le fanua, a ua avatu i ai le agelu, o le agelu la lena na ia leoleoina ia le laau o le ola, leoleoina le ala i le laau o le ola. O le faaupuga la lena lea e aumai i le Kenese lena e 3, fai mai, e leoleoina e le agelu le ala i le laau o le ola, ae i ai la ma le pelu afi, o le pelu afi e feliuliuai. O le pelu afi e feliuliuai, o le upu la lena e aumai o le feliuliuai. O le pelu afi e feliuliuai na te leoleoina le ala e alu i le laau o le ola. Le ala e alu. O le uiga o le upu fefulisai o le pelu, manatua o le pelu e lua ona itu. O lona uiga o le pelu e tu ae vaai, e liu le isi ona tafa, ona liu lea o le isi ona tafa. E pei se surveillance camera foi lele. O ai lava la le tagata e faapena ona osofaia le tuaoi lea e leoleo e le Atua, ia, e i ai la lona afu. Pei o le mea taua lea o lea ou te manatu o lo o taoto i le tala lea i le faaumatia o Sotoma ma Gomora. Liliu o le Atua e feliuai, o le Atua e fefulisai ia lana tofa. O le Atua e fetalai, e alofa i le tagata, ae le alofa faavalevalea foi lele, e le alofa faavalea, e alofa atu lava ae fai lava. A o le alofa o le Atua lea e iloa i i e fefulisai le Atua i Lona agalelei. A oo foi la ina toasa le Atua, ia lea ua tatou iloa e i ai le e i ai lava le taimi e fai mai e toasa ae televave foi lona alofa. O le Atua lena e fefulifulisai, o le Atua lena, o lea ou te manatu, e ese le faamatalaina, le vavala mai o le faamatalaina i le tala lea na tatou iloa nei i le faasalaina o Sotoma. O le fesili la, ia, afai la o lea ua fuli le tua o le Atua, afai o le Atua fefulifulisai, lea ua fuli ia Sotoma, lea ua faasalaina i le taimi lenei, sa i ai la se taimi sa fuli ai se itu lelei o le Atua ia Sotoma? Ia, o le tali, a tatou o lava i le tusi lea i le tala ia Aperamo e faalua ona agalelei le Atua ia Sotoma. E faalua ona agalelei ia le Atua ia Sotoma ona o le tagata lea o Lota. Manatua foi o le malaga ina ua valaau le Atua ia Aperamo o le a fai ia ma tama o le a fai ia ma tupuaga o le nuu tele, ia ona omai loa lea o Aperamo ma lona aiga omai ma le tama lea o Lota a o single le tama o Lota. Ona omai loa lea ua agai mai i le nuu folafolaina, ia ona agai lea i lalo i Aikupito ona ua oge. Ua toe foi la i latou i luga mai Aikupito, ua toe foi i luga i le nuu, ia ua o la ua tele a latou tamaoaiga, ona femisai ai lea o auauna a Lota ma auauna a Aperamo. Ia ona fai atu loa lea o Aperamo ia Lota, manatua o Lota o le atalii o le uso a Aperamo, o lona nefi. Fai atu loa e Lota, ia sau la e Aua ta te femisa'i. E le se mea tatau ona femisa'i ta auauna, o lea e tele a ta meatotino, ae sau la oe e te filifili muamua le nuu lea. Le nuu lea, fea le mea e te fia alu taumatau, ia o le a ou alu i le agavale. Ia ona alu atu loa lea o le tama lea o Lota, ia ua tu ma vaavaai, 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 ia ua agasala foi lana vaai aua ua ia filifilia, sa le tatau foi ona manatu Lota e na te filifilia le mea pito sili ona lelei, a ua filifilia e ia ia aai ia i luga o le fanua lanutasi e lata i le Ioritani. Ia ona fai mai loa lea o ia, ia o au la lea ou te alu e fai ma au. A. Ae tilotilo la i ai i le tala, e pei e foliga mai e le faaaloalo foi le filifiliga a Lota latou, sa tatau ona manatu i si ona uncle. Ia o Aperamo lea na ala mai ai manuia na oo i lalo maua ai manuia agai i luga, ia sa tatau lava ona tuu pea le filifiliga e faamuamua si toeaina o Aperamo. Ae paga lea, ia lea ua filifili lava ia Lota e. Ia, o le fanua la lena lagatasi lena e i ai aai ia o Sotoma ma Komoro, ia ma isi aai o Soara, o Atama ma Sepoima, o aai la ia sa tau o aai e lima sa i luga o le fanua lanutasi. O le fai mai e lata i le vaitafe i le Ioritana e tupu ma lauolaola ma lauusiusi ai meatoto ona e faasusuina e le Ioritana. A. Ia o le uiga la o le tala foi lele, o le faamanuiaga muamua lea na maua e Sotoma, ia ona o lea ua alu i ai Lota, o Lota o le tei o Aperamo, ona o Aperamo o le faamanuiaga, lea la na alu ai loa lea o Lota i o. I suppose o le mea na alu i ai le descendant o Aperamo, ia lea foi la e alu ai ma le faamanuiaga a le Atua. Peitai la ua alu ai ua vala nei le vaega lea, ua alu Lota ma o ma ana, ua nonofo i o i le fanua lelei la e i ai ma Sotoma ma Komoro. Ia ae nonofo si toeaina o Aperamo i Eperona, ia ma faapena ona tausi ai ana ia lafumanu ma ola ai. Ia, e mavae nai tausaga talu ona alu ae maua le tala ina ua mavae le vaega, faalogo ia Aperamo, leai ua i ai le taua ua tupu i o i aai e lima, ia aemaise lea ia Sotoma ma Komoro, na osofai loa lea e le tupu e tau o le tupu o Kitalaoma. O le tupu la o Kitalaoma lea na osofaia ia Sotoma ma Komoro, ia ma ave faapagota ia tagata o Sotoma, ia ma latou tamaoaiga ma mea uma. A, taua la lena i le Kenese lava lea mataupu e 14. Ia ona oo mai lea o le tala ia Aperamo, ia ona manatu foi lea o Aperamo alofa e alu i ai i o e alu e... Na alu lea o Aperamo ma ave lana autau filifilia, ia ma o ma fai le taua ma tagata Kitalaoma, ia ma faatoilaloina ai Kitalaoma, ae toe faafoi mai ia Lota ma lona aiga, ia ma faafoi mai ma Sotoma ma Komoro. Ia, o le faiga la lena, o lea e iloa ai i ina sa agalelei le Atua. Sa agalelei le Atua i le tulaga foi lele o lea na ave faatagata o tauaina, ia, ae foi mai ia Lota, ia ma foi ma toe faafoi mai i o latou aiga. Ia manatua foi le tala lena pe afai tatou te vailiili ai, e i ai le mea malie na tupu ai, foi mai le osofaiga lena a Aperamo ma lana autau, ia, ae muamua fetaui ma le tagata foi lea o Mekisateko. Ia, o lea foi la e i ai le feagaiga a Aperamo ma Mekisateko, o lea e atala le feagaiga lena e oo mai ia Iesu. Aua e pei e foliga mai o le ositaulaga a Iesu, ia e sau mai le order of Melchizedek, o le tupuaga la lena o le fesootaiga foi la lena o Iesu ma ona titles na i ai, e mafua mai foi i le tala lea ia Sotoma ma Komoro, ona o le taua lea na alu ai ia Aperamo toe faasaoloto mai ia tagata ia mai Kitalaoma, tagata o Sotoma. A o le tala foi la lena, ina ua foi mai ia Sotoma, ia ae alu atu le foi mai Aperamo ae alu atu le tupu o Sotoma, fai mai, malo lava Aperamo, faafetai ua e faasaoina matou. Ae vaai, lea o le a avatu uma ou tamaoaiga ia o lou malo ma oe, ia ua lava ia tagata o lou nuu o le a matou toe foi ma matou, ae avatu o lau meaalofa lea ia oe ona o lou faasaoina. Ia manatua foi la le tala lena lea na fai atu loa Aperamo lea foi e tautaua upu a Aperamo fai ai Aperamo i le tupu lea o Sotoma, vaai, ave au oe meatotino, ou te le manao i ni ou tamaoaiga. Leaga ne i te i ua pea mai tagata, ua sue ni au mea i le taua lenei. Leai ou te le sue mea i taua, ae o lou tamaoaiga e mai le Alii ia. O tala ia a Aperamo na fai i le tupu lea o Sotoma. So o le uiga la o le tala foi lele, it's very interesting le mea lea o Sotoma, o lea ua fuli le tua o le Atua, ua toe fuli le tua o le Atua, ua faasala ia Sotoma, a o Sotoma sa agalelei i ai, sa agalelei i ai ia le Atua e ala ia Lota. Ia o Lota o le nefu lea o Aperamo. O le mea lona tolu, sa agalelei le Atua ia Sotoma, a o lea ua toe fuli le tua o le Atua, ia ona o le agasala a Sotoma, ona o le agasala a Sotoma. Manatua o Sotoma, talu mai lava le mea lena e taua e le Tusi Paia, a tau loa Sotoma e pei o se nuu e matua agasala. E taua e le Esikielu ina ua le fiafia le perofeta i le amio a le nuu o Isaraelu, lea na fai atu ai lea o Esikielu upu ia, se o lau amio lenei, pei lava o lou tuafafine o Sotoma, pei lava o lou tuafafine o Sotoma. E te le fia fesoasoani i tagata matitiva, e te le loto foi i le loto foai. Ia o le upu la lena a Esikielu e fesootai foi ma le aai. A tau loa Sotoma e pei e le o se aai lelei. E taua foi e Ieremia Sotoma ona o le mulilua, o le agasala lea o le mulilua. E taua foi i le Peteru 2 o le Feagaiga Fou, ia o Sotoma ma ona agasala e mafua ona o solitulafono. A o lea la ua oo mai i le mataupu lea 19, lea e faatatau i lenei aso, ia ua asiasi agelu e lua. Manatua foi le tala na o atu agelu ia e lua i le mataupu e 18, ia ua afe ia Aperamo, ia ma fai loa lea o le la folafolaga, o le a fanau Sara e fanau se tama, ae ataata ai foi Sara e le talitonu. Na uma lea o le blessing lena ia Aperamo, ae o loa ia auauna la ia agelu a le Atua agai i Sotoma, e o e proclaim le mala o le a oo ia Sotoma. Manatua la, o le isi la mea lea na alofagia ai foi e le Atua ia Sotoma, ona o lea sa faatoga ia Aperamo mo Sotoma. Manatua na fai atu loa ia agelu, o lea la ma o i o e faaoo le oti, e faauma le aai lea o Sotoma. A o la e iloa e Aperamo o la e i ai lona nefi, lona nefi o Lota i o, lea na fai mai, ae a pe a aua, a faapefea pe a lua tau atu e 50 ni tagata amiotonu, e faauma lava la le aai ona o isi mau tagata. Ia, ona fetuunai foi lea o le tofa a nai agelu fai mai, ia, afai e maua le 50, ia o le a le oo le oti, o le a le faauma. Ia faasolo mai lava lea o le bargain a le toeaina o Aperamo. Taumafai lava lea o Aperamo, ae a pe a 30, ae a pe a 20, ae a pe a 10, aua o la e iloa lelei e Aperamo, e amio leaga tagata. Ae lelei pe a tuu mai lava, a maua lava sina 10 e tau paulia, tau taulia ai le nuu lea o Sotoma, ona faasaoina lea. Ia lea na oo loa i lalo le fua o le 10, fai mai loa agelu, ia, afai lava e maua sina 10 tagata faatuatua, ia o le a le oo le malaia. Ia o le faailoga lena, o lea foi sa agalelei ma agalelei le Atua, aua o le Atua le Atua o Aperamo, agalelei ia Aperamo, ia Mose, sorry, agalelei ia Sotoma, ia e ala atu ia Aperamo. Peitai la o lea ua o atu agelu i o, ia o lea la e i ai le tala lea na tatou faitauina. Ua o atu, ia ua talimalo i le po ia Lota, ia ae fai ai le le mafaufau ia o tagata o le aai lea o Sotoma. O le upu lea mai le Tusi Paia ua oo i le po ae sau le solo a o le aumaga. Tamaloloa ma taulelea ua omai faamalosi ia si toeaina o Lota. Vaai tagata ia e toalua ia i lou fale, aumai i fafo, aumai ina ia, aumai fafo tagata ia. Aumai leaga o lea matou te mananao matou te fia iloaina, ma ia iloa atu, ia matou iloa tagata ia. Ia, o le upu iloa lea e i ai i le gagana Heperu e i ai lona uiga faale-lelei, e i ai lona uiga matuia, ua iloa. Kenese 4 le fuaiupu muamua na i ai le mea lena, ua iloa e Atamu lana va o Eva, ia ona to ai lea o ia. E i ai lona uiga lena faapena o le upu e lua, ua iloa e Atamu lana va ona to ai lea. Sau foi le Kenese 24 i le taimi lea o le fuaiupu 16, o le taimi foi lea o Aperamo ua sue se atalii o lona ua sue se toalua o lona atalii o Isaako. Na fai atu loa lea o Aperamo i lana auauna, sau se i alu e sue mai se toalua o lou atalii lea o Isaako. Faamolemole aua le aumaia se fafine Kanana, ae sue mai se isi e fetaui ma lou atalii. O lea la e faamatala i le tala a le Kenese fai mai ua alu loa le auauna maua mai la Lepeka. Ia, o le faaupuga la lena e i ai i le tala a le Kenese, o le teine e matua lalelei lava, e le i iloa e ia se tane, e le i iloa e ia se tane. O le faaupuga foi lea, e le i nofo tane. O lona uiga o ia lea sa taupou. Ia, a tatou vaavaai foi i le tala ia Hana, manatua foi o Hana lea sa naunau lava e fia maua sana tama, ia ona tatalo ai lea o ia i le Alii. A o lea la e i ai le Samuele 1 mataupu 1 fuaiupu 19, Samuele 1 mataupu 1 fuaiupu 19. Na foi la e i ai le mea na fai mai na iloa e Elekana ia Hana lana ava. Na iloa e Elekana ia Hana lana ava, ona fanau ai lea o Samuele. O le upu la lena iloa, o lea foi la ua fai i le tala lea a le Kenese i le omai o tagata ia o Sotoma ma o le aumaga lea, ma omai ma sio i le fale fai mai, aumai tagata nei i fafo se i matou iloa, se i matou iloa. E i ai la lona uiga le lelei lena e i ai e matuia. E taatia ia la le tulaga matuia e pei ona faauiga ai e nisi, ae o lou lava lagona ua maoae lava se le mafaufau. Ua le mafaufau tele tagata o le nuu. Ua leai lava so latou ava fatafata, ua leai lava so latou faaaloalo, ua leai lava so latou manatu foi lele i le vatapuia o le tagata ma tagata ese. Aua e fesili lea, aisea mea ua ala ai ona faapea mafaufau o ia tagata e pei e leaga ulu o tagata Sotoma? Ia, ae fai mai foi la le tala a le isi vaega o le Suesue Tusi Paia, maybe o le taimi foi lele leaga o lea e le i leva tele atu le mea lea ia Kitalaoma, lea na tau ai le nuu faiaina ai ia Kitalaoma. Maybe o lea ua vaai atu tagata o le nuu ua omai tagata o strangers, e le i iloa e latou. Lea foi la e faafefefe ai latou ne i te i foi ua toe tupu mai le mea lea na toilalo ai ia Kitalaoma, ia a o lea na toe faasaoina e Aperamo ma le Atua. E la o le uiga lena o le tala foi lele, atonu, ia, po o le a lava, ae o se uiga e le lelei. Ou te manatu au ia o se mea le manaia tele le mea ua fai e tagata ia Sotoma. O i la lea e ono sao ai lava le faaupuga lea, ua fuli le Atua i le faamatalaga lea e aumai. O le Atua ua fefulifulisai, o le tofa na liuliu, ua alofa, ua alofa, ua alofa i le tagata. Ia a o lea la ua matua fulitu lava ina ua iloa ua agaleaga mai. E i ai lava tala a le tatou atunuu e fai i le mea lea o le tagata e agalelei ma agalelei atu, ia ae fulitua mai pea i le tagata. Ia, manatu o le aoaoga la mo tatou i lenei aso, o le Atua o le Atua alofa. O le Atua e pele i tatou, ae le faapelepelea le tagata i le Atua. E pei o le mea lea na oo ia Sotoma. Atonu ua tumu le fua, ua agalelei, agalelei, agalelei foi le Atua i lea nuu, e ui lava ina tau le taua tele e le Tusi Paia, a o le latou le mafaufau lava lea na fai i agelu a le Atua. Ou te manatu lava ua tumu ai le fua i le Atua. Tatou mafaufau ai ia tatou ma lo tatou olaga i Fiti nei, i lo tatou tatalo ma tatalo ma tatalo i le Atua agalelei, agalelei, agalelei. Lea foi la na fuli lava le Atua o le Atua ma agalelei mai, ma matua alolelei mai ona fofoga ia te oe ma au, aua o le faamanuiaga i aoaoga, faamanuiaga i galuega lea ua omai ma nonofo aumau ai, mafua lea ua fuli mai, ua alo mai fofoga o le Atua i le tagata. Lea ua fefulifulisai le Atua i lana tofa feliuliuai, lea ua agalelei mai ai ia oe ma agalelei mai ia te au. O foi na e te faalogologo ma e faafogafoga mai i lenei feau, o le a foi le manuia na e te manuia ai, o le a foi se tamaoaiga, o le a se faaeaina i galuega, o le a se, le a lava se ituaiga manuia o maua, e mautinoa ona o le Atua o lea e fefulifulisai. Ae pau lava lea o le tuualalo, o le Atua e fefulifulisai, e le tumau lona agalelei, e pele ae le faapelepele, ina ne i o tatou sese, ina ne i o tatou manatu e agaleaga pea ma agasala ma aaitui, ae alofa mai pea ma alofa mai pea le Atua. Leai, lea ua aoao mai le tala lea ia Sotoma, e leai na agalelei lava le Atua i le tagata, ae a oo ina tumu le fua, ia o le mea la lea e oo mai. E matua faatamaia, matua faaumatia o le laueleele, o aai, o fanua, e oo lava i tagata ma mea na tutupu mai ai, ia e matautia ia le faasalaga a le Atua. O le Peteru e 2 i le Feagaiga Fou na e taua mai ai Sotoma ma Komoro e lapataia ai tatou i nei aso i mea e oo i ai le tagata e faia le amio faapena. O le uiga lea o le feau o le Peteru lena e 2. O le tala ia Sotoma ma Komoro, o se faamanatu, o se fagufagu lea mo tatou i nei aso, ina ne i oo mai foi le mala faapena ia i tatou, ona o le tatou agasala. Tatou mafaufau foi i nei aso ma le oo mai o faamai. Ia e moni lava e le o se faaleagaina o se teio ma se afi e pau mai le lagi. But e tatou mafaufau pe le o le isi foi lea mea ua mafua ai o le Atua e fefulifulisai, ua leva ona alo mai le Atua ona fofoga e faamanuia ma faamanuia ma faamanuia. Ae afai o lea e aaitui tatou ma tatou solomuli ma u i ai lo tatou Atua, ona tatou iloa lea, leai o le Atua e fefulifulitai. O le Atua e i ai taimi e faaali mai ai Lona toesa. Ia lenei vaiaso, feau ma galuega, ia alofagia e le Atua lou soifua ma lou ola auauna. O le a lava le faiva o le a le tiute o tatou fai, ia o tatou iloa o le Atua e fefulifulisai, o le Atua e alofa, faamanuia, a o le Atua foi e manao ia o tatou ola i ana poloaiga. O a tapu ua ia aumai tatou te ola ai, ia tatou faaaloalo i ai. I le ma lenei, ia tatou talimalo, tagata ese. Mea lea lea na taua i le mea na tatou faitauina, o atu agelu o le Atua i Sotoma ae faaali ai tu fanua o nei tagata. Ia o lea la na tatou vaavaai ai i le iuga na oo i ai. Talosia e le faapena i tatou. Agalelei le Atua i faiva ma tiute o lenei vaiaso, sili ai ona tatou iloa o le Atua e alofa ia i tatou, a ia o tatou tumau pea, fai ana Tulafono ma tausi ana poloaiga, ina ia faatumauina pea Lona agalelei, Lona alo mai, ia mo i tatou ma mea tatou te manuia ai. Ia o le a tatou faaiu i le tatalo. Le Atua ua matou faalogologo i upu o lenei aso, le tala ia Sotoma ma Komoro, le tala ia Lota ma Aperaamo. Lea ua faamanatu mai ai i matou, o lau afio ma lau tofa e fetuutuunai, e te agalelei, e te alofa, ae i ai foi lou toasa ma lau faasalaga. Aoao mai ia i matou, ina ia o matou iloa ona aloaloese mai uiga faa-Sotoma, uiga faa-Komoro, uiga ia matou te fano ai, uiga ia e pau mai ai le afi mai le lagi ma le teio, uiga ia e oo mai ai mala ia i matou, a ia o matou piimau i lau afio, maua ai ou manuia ma maua ai ou manuia e faavavau. Faafetai i lau Afioga, folafola mai mo i matou, faapaia le matou faalogo. O le matou tatalo lea, e ala lava ia Iesu, o lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia manuia lenei aso Sapati.